pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani? Achimwene ndakonjwa atuko basi kuti ndapeza sudanga lokulembera Kalata munyengo ino yovuta. Pena paketu niyo mwangona kukhala munthu osayamika. Koma muzaka zino mumapezabe munthu wokulembera Kalata muchiyese cha mwayi kwambiri. Anthu amasiku ano za makalata ayi ndithu. Moti m'bado wokubwerawo mwinanso udzadabwa kuti makalata ndiye kuti chani. Ndimene tikupangira zinthu zathu nkutheka makalata idzakhala mbiri yakale. Anthu adzatiseka kuti koma amwene makalata awo anthu amaganiza bwanji? Amakhala ndi nthawi yochuluka eti. Kaya muli bwanji anzathu ndikumangana muliko. Ukamba za tonsefe kuno ayi ndithu moyo amwene. Awa Khwezy buses iwa akutisamala kwa basi kuti gulaso sirampa kuti limbikitsabe kuti ayibodza ubwande alembeni Kalata achimwene ano. Kwa iwo onse amene amafuna kuyenda maulendo pa basi adongosolo awofofo ndiye ndi Khwezy buses itu basi. Khwezy buses ndiye ofofoyo. Ndikudziwa mwina mudzifunsa kuti kodi ubwande nkhani za misewu munkadandalo zija ndizi kuti bwanji tsopano zalongosoka. Kuyankha kwake kwa funso ngati limenela achimwene ukhoza kukhala kundivutirapo. Nkhani japano anamba kukanirana amwene. Ena akuti ayi ife tikuchedwa kwa msewu wa M1 nchifukwa cha anzathu amene amayang'anira za kuperekedwa kwa ntchito. Enanso akuti ayi koma anthambi yona zakagulidwa ka zinthu ndiye kunali wo opanda kumvana chimodzi amwene. Mukumbukira ino achimwene nthawi inake ndadandaulako za kuchedwa kwa zinthu m'bomako. Ndadandaulako za mmene anthu ena ake amagwirira ntchito yawo. Ndakuwuzaniko kuti anthu ena ake ndithu chilipo there is. Ngati sikufuna kuzendewera chinthuchi kuti chigwe ndipo wina aliyense aoneka olephera ndiye kuti ndikusowa uzimu. Kwathu kuno tini nthambi za boma anthu ake ogwira ntchito kumeneko achidodo kwa basi. Amwene panopa pakupita chitumika chimodzi ndi theka chikhazikitseni ntchito yokonzanso msewu wathu waukulu M1 umene timadalira kuno. Koma mpakana pano simungakhulupirire kuti palibe chimene tingaloza amwene. Kuli ziiiii akuti mapepala kaya kuyenda bwanji m'maofesi mukaya akuti tisadandaule zichitika. Ndife fuko lomvetsa chisoni koma anthu ena ake akumapita ndithu m'maofesi mukalowamo mathaya awo atavala koma zochitika zake mbwerera zenizeni mbwerera. Kunkhani ya misewu kwathu kuno sizikuyenda amwene. Misewu yathu yasanduka dziphe ikumapha anthu. Mayenje akuluakulu m'misewu yonse anthu nkumachita ngozi nkumafa koma mabwanawo kuli ziiiii zosawakhudza ndi komwe. Zimadzaoneka ngati za misewuzi palibe munthu woti akambafunsidwa kuti kodi akulu apapa ndiye zikuyenda bwanji. Anthu akumalipira misonkho yoti galimoto ndiyovomerezeka kuyenda pa msewu koma msewu wake osavomerezeka kuti galimoto ikhoza kuyendapo.
nkhani ya misewu kwathu kuno anthu akugona kwa basi ndithu ena akakuyenera kuti agwedezedwe afunsidwe kuti kodi akuluakulu izi zimupangiranji mupangira dala kapena kuti ena akaoneka olephera sizoona aya amwene sitingamakhalire kukamba za misewu opanda chilichonse cha nzeru kuchitika panopa dziko lonse langokhala tili misewu tiwiri lolongosoka timisewu tonse tinato nsasa zokhazokha akapatsidwa anthu ntchito yokonzanso msewu akumangozira basi alipe opandanso wina wake wakwenya kuti zinthu zanuzi muzita bwanji koma kansewu kungokhala mwezi umodzi wachiwiriwo kamba kuseseka koma loko ndi mmodzi yemwe onena kuti iye akuluakulu timufunsa amene amakonza nsewuyu kuti wapangiranji zimenezi anthu amakhala amangidwa nyumba ndalama zathu zomwezo za misewuzo amatapa kontirakita ukamanga nyumba ya munthu wamkulu ngakhale achite kaphulira safunsidwanso akambira pati katangale weniweni ndi ameneyo koma kubungu lothesa zimenezi ata dera limeneli samalikhudza nkulikhudza komwe kwathu kuno achimwene tili ndi anthu oliritsa machitidwe awo a zinthu ndimangolingalira za anthu amene adabwerera kunja zinthu zitasintha mukudziwa inu atalowa anyamata ahalayansi adafuna anthu awo nawonso akaone kuti kugwira ntchito kunja zimayenda bwanji m'mayembase mudachotsedwa anthu ntchito katiyeni bwererani kumudzi achimwene anabwerera ndithu kumudzi anthu ena otopatopa otagwira ntchito nthawi yayitali anabwerera kumudzi zilumika ziwiri zapitazo koma achimwene mungakhulupirire kuti pakadali pano ena katundu wawo sadalandirebe ndikudziwa muzidaba achimwene koma ndithu ndi mmene anthu ena akumachitira zinthu zawo m'maofesimu munthu kubwerako kunja katiye kunyasalande koma kufika opanda kalikonse katundu anagwiridwa ndi anthu osamutsa anzawo nkhani zake akuti iye ayitu kwanuko boma silinatipatse ndalama zonyamulira katunduyu ndiye basi tibangwira kaye kufikira atatipatsa amwene zaka ziwiri kho katundu akadali m'manja mwa anthu ena ake amwene anthu ena adankhaza mwamva inu anthu kumazunzika dziko lawo lomwe wina wake topena pake basi kungopanga chisankho choti akunama amenewa ndikhaulitsa basi aonanso kukhalira mapepala osamalipira dalayi amwene ndi anthu kugubira ayi ndithu tiyakatundu timene ankatolera ali kunjako tinkhude tinatake kuti iti tikapita nato kunyasalande tikapangira chakuti itinso chakuti ayi ndithu kusanduka phoso la makoswe nyumba yosungiramo katundu eni yake manja ali nkhosi kwina kumisozi kumatsikira m'mimba kuti koma ndikadadziwa kuti ndizazunzika chonchi kuzunzidwa ndi anthu amtundu wanga omwe ndithu lisinkadavomera kugwira ntchito ku maofesi akazembe wa dziko lino kwina anthu oti adagwira ntchito nthawi yayitali ukabwera opanda chilichonse katundu wawo akusunga ena boma lanu likulephera kulipira ndiye basi tagwira katunduyu amwene anthu ena ake zaka zawo zochuluka kumazunzika kuti alandire katundu ogwirira ntchito okhatu akakhala nkumangomba m'manja kuti ayi zikomo mpaka na ena kuyamba kudwala nthenda zimene sanadwaleko chifukwa choganiza kudzimvera chisoni kumadzifunsa kuti kodi nchifukwa chani tikuzunzika chonchi tinalakwa chiyani ifeyo alipo ndithu ena ake amene akuzunza alipe amapita tsiku ndi tsiku ndithu ku maofesi opandanso chikumbumtima alipo ambiri nthawi ya namondwe ena adapempha chonde zatithina kuchipatala kuno tipezeni anthu tithandizane nawo kugwira ntchito kuchipatala kuno anyamata amene anapanga za chipatala koma akumangoyenda kusowa chochita ndi adathamanga kuwathandiza nawo ntchito ndi chiyembekezo choti hayi pakutha pa zonse ndi kuti tilandira kenakake kangachepe mwina nkugulako sopo koma ayitu zonse kutha basi kuyiwalidwa kulephera kugogoda kuti mabwana kukwinziko mabwana ndifeto ajawo tidagwira ntchito nthawi ijayo aja akuti tabadikirani inu tabadikirani kaye musamakhale ndi phuma ayi zikukonzedwa kuli ziiiii wina wako achiphanzi anapondanso koma nyasalande anakonza mwamva ino ndithu ena akapapangira zina zidala ndi cholinga chofuna kuutsa mkwiyo m'mitima ya anthu ambiri sichabechabe ayi ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kumafuta kunyasalande sungamvetse